Mal mi di̱i̱t. Welcome. Col Jaya Boys. Welcome. Welcome, welcome. Nɛy ti naath, Ner. David Guy, welcome. Welcome, welcome. Welcome, Peter Garkuɔth Mathiang. Welcome. Mal di̱i̱t, mal gɔaa. Mal di̱i̱t Bill Nyaŋ. Welcome. One more, welcome. Ni banɛ wä muk kɔn. Ca bia liɛp wä ni nɛy diaal. Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yieen Gɔaa Rɛl Rɔ kɛ nan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Man Nuɛri diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac. Bia share, bia like, kä bia ti diaal tɔ bia kä lat, welcome. Ya, tëëkɛ ti tɔɔt banɛ nyuak kɛɛl. Tëë ti tɔɔt banɛ nyuak kɛɛl kɔn diaal. Sorry. Banɛ ti tɔɔt nyuak kɛ thok naath, kɛ thok nɛɛni ti naath. Mi nhiam, kä Nasir County. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Nasir County. Gat ɛ cɔali Dollar kiɛ cɔali Duɔl Rut. Jɛn tëëkɛ planning kɛnɛ maafas Nasir. Ɛn ɣöö dee kɛ hujum dee kɛnɛ naŋ kä wi̱c cɔali Mandɛɛŋ. Wi̱c Gatluak Lɛw. Kui̱c ɛmɔ, yɛn nɛy ni kɔn ti kä Mandɛɛŋ. Ɛn bia rɔɔdun tit kɛ ɣöö ɛn Duɔl ta̱a̱dɛ kä Nasir, jɛn i̱ cɛ ɣöth kä Nasir, cɛ go̱l ɣöth in baaŋ. Ɣöth thi̱n kɛ ɣöö bɛ ko̱r wä tɛr. Kui̱c ɛmɔ, yɛn ji̱ Mandɛɛŋ, wi̱cdun te cuŋä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ kɛn yɛ mɔm. Ɛ jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛ ruac ɛn dee go̱r a yɛn ji̱ Mandɛɛŋ, ɣöö te Duɔl ala governor Makal tëëkɛ planning ɣöö bɛ wä Mandɛɛŋ. Kɛnɛ dee nikɛ. Kɛnɛ maafas duŋ Nasir. Wi̱cdun te cuŋä, kä jɛn bä, tëëkɛ ti ŋuan ti jɛn lɛtdɛ. A lɛt kä diɛl jɛ guic. A wä mi lɛtdɛ kä wiaa mi guɛc jɛ bä. Mi duun a lat a la thuɔ̱k kiɛ tëëkɛ ti mat a thi̱n. Kɛ ɣöö ram mi duun a lat la jɔɔcɛ. Kä ram mi bäni jɛn tëë ti guicɛ ti kɔ̱ŋ la jɔɔcɛ bä. A mi rɛ ɣɔn a lat kä yɛn bä wiaa mi guɛc jɛ. Ɛn jɛ ɛn. Jɛn tëëkɛ planning yɛn ji̱ Mandɛɛŋ ɛn ɣöö dee yɛ mak. Ɛn jɛ ɛn ruac ɛmɔ. Mɛn a diɛn ji̱ lɔŋ cuk. Yɛn ji̱ lɔŋ cuk bä, kä wut yiër. Yɛn rial rɔɔdun kä. Tëë diec mi ca lony kɛ jɔk mi, go̱o̱rä bä wä kä yɛ. Mi tëë ram wä yɛ jek ɛn ɛmɛ a ciɛrɛ kɛ, kiɛ di̱t kɛ yɔ̱ɔ̱t kä. Kɛnɛ te kä lɔŋ cuk kä wut yiër, kiɛ ɛn kui̱c ɛmi. Larɛ jɛ kɛ ɣöö te yɛn kɛ diec mi ca go̱o̱rä bä wä kä yɛ. Kɛ ɣöö ŋuami, ca larɛ jɛn kumɛ mi jiɛɛk ɛmɔ jɛn i̱ cɛ ji̱ ɣaac ɣöö go̱o̱r thilɛ gua̱a̱m go̱o̱r ɣöö bikɛ te thi̱n. Gua̱a̱m mi bɛ kä ŋa̱c lar ti kɛ i̱ dhɔr mi cieŋ kɛnɛ cɛ yɛ go̱o̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn nɛy ni kɔn ɛ te kä cɔt kä ŋa̱t i̱ kä wä diɛɛr. Yɛn ji̱ ɣaac ɣöö te yɛn kɛ diec mi ca lony ɛ tɛmɛ. Mi wakä yɛ kɛ jɔk mi. Kɛ kui̱c ɛmɔ rial rɔɔdun kä kɛ ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɣöö te yɛn a ko̱r. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ yɛn dee lar yɛ yɛn ji̱ Lo̱ŋ Cuk. Mɛn dɔ̱diɛn kä Nasir, the same Nasir. Nasir ca dholi ti cuɔp kɛ bäkɛl ca kɛ käp. Ŋuɛ̈ni ti cuɔp kɛ bäkɛl. Kä kɛn mɛ ca kɛ yiɛn ɔ, tekɛ yiɛn ɔ. La lat kɛ kɛn ɛ tɛmɛ, kɛn decni, kɛn kui̱t kɛn la duɔ̱ŋ kɛn dholi duɔ̱ŋ ɛn ŋäc yɛn ɛmɛn ɛ thäk ɛ ja ba duɔ̱ŋ cɛ bilɛ ɣɔk bi tut. Ɛ jɛ kɛn dhol da̱a̱m ɛ kɛl ɛ tɔ̱ ca kɛ duɔ̱ŋ kä Nasir. Ka kä rɛy thi jiɛn i̱ baaŋ ɛn ɛ dhɔt kɛ piny. Nɔmɔ mi ci kɛn ɛ lɛ jäk kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö mi ca Nuäär jäk ca bilɛ näk. Ba ja̱ŋ ni ja̱ cɛ bilɛ dap. Kɛ ɣöö mi wëë te ŋuɛ̈ni ti cuɔk wi̱c kuɔr ti ci bi dap mana bi ŋa̱t bi mi la cuali ciaŋ kä ɣöö bi na te gaat dee nɛy ni tɔ̱ dee kɛ thiɛ gaat rɛy nath kä dee rɔ reduce. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö ba do̱r ba thuk kɛ dup diaal. Ba thuk kɛ dup diaal ɛ ko̱r ci ɛ ko̱r kɛ ɣöö ya ma yɔt ti ti ŋuan la tɛɛr kɛ jɛ. Dee yɛ näk kɛ dup ti ŋuan. Cuarɛ bi gui̱ni ɣöö ko̱r ba yɛ mak kiɛ ba ŋu lɛl. Dee yɛ näk yɛ nɛy yɛ tɔ̱ kɛ dup ti ŋuan dee yɛ ja bia a nɛy ti kɛ future bia thil tha̱a̱ŋ ŋuan bi thil kä yɛ. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ dhol da̱a̱m ɛ kɛl ɛ tɔ̱ rɛk ɛ Nasir tɔ. Ca kɛ lɛl ɛ jiäk ca kɛ duɔ̱ŋ. Cä malum nɔmɔ jiäk kɛ gua̱a̱ ca kɛ yiɛn thi̱n. Yɛn ɛ kɔ̱kiɛn i̱ den tekä Nasir tiɛɛr rɔɔdun ɣöö mi ca na yiɛn. La wä ya ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ciɛ yiɛn mi gɔaa. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ ti ba la̱t kɛ dup ti kɔ̱kiɛn i̱ ba yɛ näk kɛ dup ti ciɛw ciɛw. Ba yɛ näk kɛ dup ti ciɛw ciɛw. Cuarɛ bi guiy dɔ̱ŋ ca yɛ bi näk ba yɛ näk kɛ dup ti ciɛw ciɛw. Duŋni ɣöö ji̱n wecɛ wecdu ti rɔɔdu. Ti rɔɔdu cu mi bi ji̱ ja ba ji̱ yiɛn kɛ jɛ cuɔ lät kɛ ɣöö mi wee ji̱ wä yiɛn. Bi wä tekɛ riɛk mi di̱i̱t kä ɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ bol in ni na yiɛn kɛ decni kɛ ɣöö ɛn dec yiɛn naath. Ciɛ kumɛ. Yɛn niɛk rɔɔdun gua̱nh diaal tin te dec jiääk ɛmɔ thi̱n dec ɛ thil kumɛ mɔ kɛ ɣöö ti kɔn cikɛ decni. Kɛ maliciani ti kɔn te ca lim ti wa lim ni kɛ ti ka̱n ŋi̱eec. Cikɛ decni kɛn ka̱n kɛ ŋi̱eec mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n kɛ ŋi̱eec thil ram mi cikɛ ŋi̱eec kalis. Kɛ decni ti kɛ ti wa lim ni kɛ tha̱a̱ŋ yɛn ni ɣöö kɛ thiec yɛn ni tha̱a̱ŋ yɛn ni ɣöö kɛ wen ni tha̱a̱ŋ kɛn ni ɣöö kɛ thuk cä mäcä. Tha̱a̱ŋ kɛ lar ɣöö ri ni̱ni. Nɔmɔ yɛn nɛy diaal mani yɛn nɛy te kä Köpä mani yɛn nɛy diaal te gua̱nh te ti yɛ niɛk a rɔɔdun. Kɛ ŋa̱c jɛ mi daan ciek dec kumɛ kɛ nɛy ti ca la̱nhä kɛ thi̱n ŋä ɣöö bi kɛn a wä cäŋ jiɛk. Ba yɛ wä cäŋ jiɛk yɛn Nuääri kɛ ɣöö ca wä yɛn Nuääri a wi̱cdun bumä kä cia ruac liŋ. Ba yɛ ja ba yɛ tɔcɛriŋ kɛ dup diaal. Nɔmɔ niɛkɛ jɛ. Nɛ tɔ̱ gaat da̱a̱mä kɛlɛ tɔ̱ kä Nathɛr. Ca kɛ duŋ ala duɔ̱ŋ ram mi kui̱ duɔ̱ŋ wä thiecɛ kä rat diɛn. Ɛn jɛ ɛn kä ciɛ kɛn kä rɔ bä ba tuɔɔk ɛn ɔ kä nɛy ti ŋuan. Mi ci rɔ ja ka̱p kɛ ji̱ ŋäcni ba i̱ la̱t ɛn ɔ kɛn cikɛ dual kɛ näk nath. Kɛ näk nath cɛ tekɛ ruac mi di̱i̱t i̱ wa näk yɛn a näk yɛn cam ni tämɛ kɛn ku la̱t ni ti. Ba kulɛ yar amäth ca bi lɛ ŋa̱c bi lɛ wä li̱w wä liaadu. Wa ci wä li̱w thi̱n. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn dee lar yɛn nɛy diaal ti kɔn tin te gua̱a̱th te nɛy tɔ thi̱n. Ɛn jɛ ɛn. Mi dee diɛn ŋuɛn miny dui̱r cɛ mɛ la cual i̱ bok cɛ pat. Cɛ pat. Lakin min wä na rɛw na canɛ kɛ nɛn bä dɔ̱ŋ ci video diɛn nɛn. Tut kɛw cɛ rɔɔdɛ lɛl la ɣöö jɛn la ɣöö tiel rɔɔdɛ nɛ rɛw cɛ rɔ luäŋ. Ca kulɛ go̱l nɛ diaal kuɔl la lɛl ni wi̱dɛ nɛ kɛ ɣöö jɛn bä. Ŋäc kɔn min tuɔɔkä jɛ kɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ mɛn daan jiɛdɛ mɛn daan cɛ rɔɔdɛ dee luäŋ ɛ duth kä jiɛc rɔɔdɛ wëë duth. Raan ɛ duth ɛ kɛ wi̱dɛ, duth ɛ kɛ wi̱dɛ ɛn Tut Kɛw. Ɛn jɛn gua̱a̱mɔ, ɛn gua̱a̱mɔ mɛ ca bul ŋuɛn miny tui̱r puɔ̱t thi̱n ɔ. Tëëkɛ bumbum ci tuɔɔk. Ji̱n mi ci wäŋ wurɛ mi cɔal i̱ PG Macar mi cikɛ nɛn kɛ tiɛth ci tiɛth kɛ kɛ. PG Macar cɛ wiee kɛ wiee mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä mi rolɛ. A rol ɛn ɣöö jɛn ca pen tuar. Ca pen tuar gua̱a̱n tuar na thi̱n. Kä nɛy kɔn in tuar kɛn diaal. Muɔc kɛ yio̱w. Ca kɛ muɔc ram mɔ muɔc yio̱w di cuɔp kɛn kuth dollar. Kɛn panani diaal in ci tuar. Jɛn ca pi̱i̱ ji̱ Macar ca jiö ji̱n ci bi tuar kɛ ɣöö ji̱n. Thilɛ tuar mi ci puɔ̱ny ji̱ ben tiɛɛw ji̱n la puɔ̱ny ni ji̱ a wi̱i̱l. A wanɛ mɔ ji̱n di ci dee tuar ɛn gua̱a̱mɛ ca i̱ bä moc kɛ ɣöö nɛmɛ duŋ ben tiɛɛw. Ji̱n wër kä ji̱ a wi̱i̱l ti la puɔ̱nyi. Ca pi̱i̱ ji̱ ca pen tuar ɛ jɛn gua̱a̱n da̱a̱n nɛn yɛn i̱ cɛ wi̱i̱ ɛ ci wäŋkɛ. Cikɛ luɔɔr inɛ jiɔkɛ ɛn ɛ raan ben tiɛɛw ca jiö nɛw ciɛ ji̱ raan ben tiɛɛw. Kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ ɛn te ji̱. Diri Bol Mel ɛ jɛn ila puɔ̱ny in jiɔ a wi̱i̱l ŋu kɛ ŋu. Ci ben tiɛw ci ɛ cɔl i̱ wecdu. Ɛn tɛmɛ mi la̱t ɛ duŋ ben tiɛw ɔ. Luɔt ni ɣöö thilɛ mi ba ca yom mɔ gua̱a̱th ci bi tuar kɛ nɛy diaal ɛ tuar ti. Cua kä gua̱a̱m ɛmɔ kɛ raan kɛ yio̱w ti 2 million. 2 million ka̱m kɛ kɛ panan kɛl. A jɛn ɛ gui yɛn ɛ ci wäŋ pi̱i̱ ji̱ Macar cikɛ luɔɔt cärɛ ni kɛ thoŋ adit. Can kidɛ mi ci wäŋ pi̱i̱ ji̱ Macar nɛn mi kui̱c min rolɛ. Ɛ jɛ ɛn ɛmɔ mi rolɛ. Kɛ ɣöö jɛn ca jiök, nyɛ dak, ŋu kida. Mɛ jɛn ɛmɔ käp duɔ mi nyal. Kɛ ɣöö nyam mi tekɛ kɛ Nuɛr interest. Cɛ jiök ci dee ma tuar kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱ny, la puɔ̱ny ni ji̱ a wi̱i̱l. Lim ni duŋ ji̱ a wi̱i̱l bi wä tuath thi̱n. Yɛn nɛ yɛ tɔ̱ ti cia nɔmɔ la̱t tɔ̱ ciɛ ji̱n, nyɛ dak ɛmɔ. Ci mi gɔaa la̱t. Ci mi gɔaa la̱t ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ni mɔ ji̱ raan Kiir Mayardit ɔ. Raan mi cɛ mi jiääk la̱t la nyuɔ̱th jɛ jɛ. Kɛ ɣöö do̱run ɛ do̱run. Ca do̱r ben ɛ nhɔakɛ kɛ kuändɛ. Kä lökɛ jɛ kɛ lätkɛ. Ɛn ɣöö cia pi̱i̱ ji̱ mɛ ca nyuɔ̱th ɣöö ji̱n Nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth ɛmɛ ɛ thilɛ jɛ kä ji̱. Thämɛ lätdi kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Nhɔk ni dööri kɔ̱kiɛni. Ca gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö cia nɔmɔ la̱t. Ko ɛ lesson kä nɛy ti kɔ̱kiɛni. Ko ciɛ pi̱i̱ ji̱ mɛ ca̱r kärɔa. Ɛn ram mi nhɔk ni nɛy ti kɔ̱kiɛni mi tëëk mi lät kɔn banɛ ya jiökni ɛ wër kä nɛɛkun. Mal mi gɔaa cä yɛ ner. Ɛn ram mi nhɔk ni nɛy ti kɔ̱ŋ mi tëë mi lät kɔnɛ banɛ ja jiökni wër kä nɛɛkun. Kɔn gua̱a̱mɛ kɛ kɔn ɛ yɛ ti̱i̱. Ma ca lat ji̱ ben tiɛɛw ɔ mi gɔaa. Ɛn ɣöö ca pi̱i̱ ji̱ ma ca pen tuar ca jiök ji̱n. Business kɛɛliw tëëk ji̱ a wi̱i̱l ci bi tuar ɛn gua̱a̱mɛ kɔn ɛmɛ duŋ ben tiɛɛw. A jɛn ɛ guiy yɛn jɛ wi̱i̱ ɛ wi̱i̱ ɛ ci nyin kɛ tiɛth dho̱l la la mal ɛ wi̱i̱ ɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ mi ta̱a̱dɛ cɛ gäy ɛ gäy dhaatɔ. La mal ɛ wi̱i̱ ɛ kɛ wi̱i̱ mi jiääk. Kä jɛn la puɔl rɔɔdɛ rɛy media. La kui̱cɛ mi jiääk ca la̱t i̱ yɔ kual ɛ wa lɛl ɛ bɛ wi̱i̱ ɛ. Yani la mal ɛ dho̱l mi gäy ɛ gäy ta̱a̱dɛ la mal ɛ wi̱i̱ ɛ lɔŋ dhaat. Yani wi̱i̱ ɛ dɛ kä media yɛn a ŋɔ̱ŋ dhaat. Ɛn jɛ yɛn ji̱ ben tiɛɛw ɛ tɔ̱ cia mi gɔaa la̱t. Cia Nuɔ̱ɔ̱r interest cia la̱t. O ɛn ni gatdan kiɛ nyaatdan. Mi jɛn nhɔk ni nɛy ti kɔ̱kiɛni a te kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn ɛ tɔ̱. A te kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn ɛ tɔ̱. A ci lɛ ben ben bi tëë mi bɛ ben go̱r kä kɔn tëë duundan mi bɛ mi cam a kuɔ mi̱i̱th ɛn gua̱a̱c cɛ wä thi̱n. Ɛ jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ. Yɛn ji̱ ben tiɛɛw cia la̱t mi gɔaa la̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ kɛ ji̱n nyɛ dak ɛmɔ. Ci mi gɔaa la̱t. Keep ɛn ciaŋ ɛmɔ keep cäŋ ɛmɔ ji̱ raan Kiir. Ti ji̱ Macar mi jɛn ni cɛ na kɔn cɔl i̱ biak a wi̱i̱l. Ɛn ɛ dɔ̱ŋ bɛ Bol Mel bɛ mɔ wi̱i̱ yɔ. Ya jama. Kɛn yɛn nɛn ɛ dɛm ɛ Bol Mel ɛn ɣöö nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛ nyin ka thuk. Ni ɛ Bol Mel ɛ di̱i̱t ɛ dan cɛ thiɛl ɛ tɛmɛ. Mi la cɔal i̱ Akɔl Ko̱o̱r ɛ di̱i̱t cɛ thiɛl ti diaal la thukɛ. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r la guiy yɛn ɛ bɛ di̱t bɛ di̱t bɛ di̱t kɛ gua̱a̱th tɔɔt bɛ yio̱w. Thilɛ kɛ luɔt kɛn te diaal ɛ tɔ̱ ci raan rɔɔdɛ cia pɔl kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ti kɛ ti thil luɔt ti la thuk. Dee yɛn ɛ yo̱ ŋa̱cni kä Bol Mel ɛ thil mi te kui̱dɛ kui̱c mi Bol Mel ɛ ni. Thilɛ mi te kui̱dɛ ni kui̱c mi kɛn tɛmɛ ti cɛ nyuur piny baŋ wi̱i̱ ɛn jɛ. Ɣän ɣöö a lɔ̱ŋ lual gua̱ndɔɔŋ cuanɛ rɔɔdan a pualnɛ, cuanɛ rɔɔdan a pualnɛ kɛ ti thil luɔt. Run lɛ na wa puc. Lam ni puc, lam ni run a gaŋi. Ji̱ raan lam ni run a gaŋi kɛ ɣöö run a mi bɛ lɛ ben kɛ ben dadiɛn. Bɛ lɛ wa ci run diaal a ba kɛɛl, ci ni̱n diaal a ba kɛɛl, ci cäŋni diaal a ba kɛɛl. Lam ni ja̱ ŋäc ji̱ nɛ mɛ bɛ thuɔ̱k, ɛmɛ di̱i̱t ɛ rɔ̱ɔ̱th inɛ bɛ thuɔ̱k. Cäŋɛ ni yɛn kumɛ kiɛ rɔ̱ bɛ thuɔ̱k. Cuanɛ yɛ guic dɔ̱ŋ ɛ kumɛ mi te thi̱n mɛnɛ. Kumɛ ni diaal a bäkɛ kä bikɛ thuɔ̱k. Ni Jafar Mohamed Nimeri, Nimeri yɛn ka liŋ. Mëë dan thilɛ mi te kui̱di kui̱c mi. Kä Kä cukɛ wä Gäräŋ de Mabiör inɔnɔ ti diaal a wäkɛ thukɛ thilɛ mi ci bä kɛ pek. Amäni ji̱ dhɛ mëë jɛ ben ɛ nɛy cɛ wä. Ci ŋu ben cɛ wä. Thilɛ mi la bä kɛ pek. Lam ni ya ŋi̱ ji̱ ni mi bɛ thuɔ̱k. Kɔnɔ a pi̱i̱ ji̱ Macar a nyuɔ̱th kɛ jɛ ɣöö jɛn ciɛ gatdan. Ciɛ gatdan thilɛ Nuäär interest. Ɛn ram mi thil Nuäär interest nyuɔ̱th ni jɛ gua̱a̱ läth interest thi̱n. Ɛn ram mi thil Nuäär interest ɛ nyal mi ciek. Kɛ ŋuni ti diaal anɛ ani lɛ kɛ rɔɔd yɛn agɔrɛ iŋɛ ɣöö tiɛŋ. Biɛ nɛn cäŋ kɛ mi wee bi rɛyda bi nɛ i̱ jiök wer kän tiɛŋ rɛ muɔ̱ny ja̱ŋ ni kuter. La wä tuat kɛ naath i̱ kɛ ɣöö mi ci rɔ wä lɛl kɛ ja̱a̱ŋ a wä la ci ti mi di̱i̱t mi tek ji̱. Ɛn a rɔɔdiɛn luek. Ɛn a rɔɔdiɛn luek. Ŋäcni ɛ our interest first. Nuäär kɛ nhiam. Mi ci Nuäär wä la nhiam. Ŋäcni ɛ cäŋ ɛ wä nɛ i̱ jɔk, mi nɛ i̱ jiök wer jɔk. Wer jɔk. Kɛ ɣöö Nuäär ci ɛ la nhiam. Mi ki̱n Nuäär la nhiam, a läthi ni jɛ jɔkdu, ku nɛy ti kɔ̱ŋ lɛ wä la nhiam ba i̱ jiök bä wer jɔk kɛnɛ ku ti̱ti̱. A kui̱c ɛmɔ a dee kɔn jiök ɛn ɣöö make sure ɣöö bi Nuäär bi kɔn ŋa̱c agɔaa ɣöö dhɔrun. Bi Nuäär kɔn ŋa̱c agɔaa dhɔrun. Kɛ ɣöö ji̱n dap kɛ ji̱ dhɔr Nuäär ɛ curi kulɛ wä rɛy na ɛn ti̱ti̱. Kɔn thil ram mi dap kɛ rɛy ja̱a̱ni, thil ram mi dap kɛ rɛy tɛt rɛy bär. Di̱i̱ni kɔn cu kɔn kulɛ wä rɛy wec. Cu kɔn kulɛ wä rɛy wec. Mëëdan kui̱ci kɛ ŋɛn tɛɛt, kui̱ci ja̱a̱ŋ, kui̱ci ŋa̱a̱ni, ŋäci ni Nuääri. Mëë ci ku di̱t, ɛ ji̱n ciek walɛ ji̱n wut walɛ ŋu curi kulɛ wä rɛy nɛn yal tɔ. Bi kɔn ŋa̱cni Nuääri, kɛ ɣöö kɛn ɛ tëë kɔn ni ŋa̱cni mëë kui̱, ni mëë dap kɛ ji̱ kɛn dee rɔm ji̱, curi kulɛ a raan. And then after that, curi kulɛ wä rɛy wec. And then, ɛ jɛn ji̱ ɣöö yɛ Nuäär kɛ nhiam, Nuäär kɛ nhiam. Yani mi lätdi Nuäär kɛ nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ, pi ji̱ Macar, mi ci wäŋ kɛ nɛn cikɛ luɔt, kɛ luɔt ɛnan, ɛ jɛn duŋ yio̱o̱ni mi ca dak kɛ kä wa cɛ bi tuar. Kä jiɔk kɛ raan Bentiɛw ɛ a jiɛ nɛw, ma la cɛ dee ji̱ Bentiɛw, kä duɔt ta̱a̱ lätdi ci ji̱ wut Bentiɛw. Ji̱ Bentiɛw cia mi gɔaa lat. Keep lat ɛ lat ɛmɔ. Mi tëë mi dɔ̱diɛn mi cia nɛn bä lat ɛ nɛn kɛ lat ɛmɔ. Ɛ jɛn bikɛ ni kulɛ ŋa̱c ɔ. Nuäär, ɛ Nuäär. Banɛ ka jiäkni mi ci kɔn kɛ jiäk bi kɔn a jiök thil i̱ riet. Ram mi ci interest wec kɔak mi cɛ bɛ rɛydan banɛ jiök thil i̱ riet. Nyuur guamɔ kɛ ɣöö ji̱n ci our interest ci kɔak ni. Nyuur rɛyda baaŋ thil mi bi jek. Nɔmɔ banɛ jɛ lät kärɔɔdan. Jɛn ca tuɔk ji̱ Bentiɛw kä banɛ jɛ lät kɔn diaal. Ɛ jɛ. Nɔmɔ, jɛn naan dee lat kui̱ pi ji̱ Macar. Amɛn a diɛ riɛk Ga̱a̱c Kok, canɛ jɛ nɛn. Cɛ wä kä Köpɛ, cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ, cɛ ruac mi di̱i̱t, cɛ kɛ lɔ wä lat bä mɛn ti kuɛɛl luɔtdiɛn kɛ wä jɛn bä. Jɛn ta̱a̱dɛ cärɛ mi jueydɛ ŋotdɛ. Kɛ wä ni ruac kɛ jɛ cärɛ mi puɔ̱nydɛ jɛ puɔl agɔaa. Kuɔ la ɣöö nyin kumɛ Kiɛɛr tɔ, thilɛ ɣöö ti juey walɛ ci te juey. Ɛn jɛ ɛn cuɔlɛ wä ruac ca̱a̱r bä. Ɛn ɣöö nɛnɛ ni ɛn kɔn tɛmɛ. Mal mi gɔaa lä, mal mi gɔaa. Ni ɛn tɛmɛ Riɛk Macar mɔ, cɛ kɔn thuk. Ni ɛn ta̱a̱dɛ cärɛ kɛ mur jɔk. Kɛ dual iku dual ɛ kɛ Riɛk Macar. Ciɛ dual ɛ rɛ wä. Ala wä ciɛ cɔlɛ jɛ mur jɔk. Ram mi kui̱ mur jɔk. Ciɛ rat dee bɛ lar ji̱ mur jɔk a wäl. A wäl mi cɔal mur jɔk mi la kɔakɛ. Mi ciɛ kuk rɔɔd la näk inaa kɛ jɛ kä kɛ kɔr bɛ ji̱ bɛ näk. Mur jɔk jiäk ɛ wäl mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Mi ciɛ kok rɔɔdu la yiɛth bi ben bɛ ji̱ bɛ te ɣɔk kä bi te ŋɔak kä bi na la luny yɛ na wä näk na kɛ kɔr la ji̱ wa näk bɛ nyin ku diaal wä yar kä bɛ yɛ wä nyɔk ɛ näk. Jɛn Riɛk Macar cɛ rɛ kɛ, jɛn cɛ rɛ kɛ mur jɔk. Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ɛ jɛn i̱ jɛn cɛ dual kɛ jɛ lɔ kɛ ɣöö jɛn raan mi ci raan ku ca̱a̱n ni kɛ mi ciɛ nɔmɔ. Mana ji̱n ci ku dual kɛ dual ni dual. Dual i̱ dual ɛ kɛ Riɛk Macar jɛn pek dual. Kɛ ɣöö mur jɔk cɛ gɔaa. La wäl cɔal mur jɔk jiäk ɛ jiäk mi ken yɛn nɛ mi jɛn ta̱a̱ Riɛk Macar kä Riɛk Macar kulɛ bɛc lɔ. Mal mi gɔaa lɔ. Gulɛ bɛy bɛy bi di. Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛ dual dual kɛ yɛ dɛ. Jɛ ta̱a̱dɛ kɛ kui̱c mɔ. Jɛn naan ɛ thiec kɛ ti kä kööbɛ canɛ kɛ nɛn kiɛ cia kɛ nɛn kɛn diaal ɛ ɣöö jɛn jɛ dual dual mi di̱i̱t lɔ. Jɛn cärɛ mi yan nöŋ rɔ mur jɔk. Ɛ jɛ. Kɛ kui̱c mɔ. Riɛk Ga̱a̱c ɛ kuäär lakin ŋäcni jɛ gat Ga̱a̱c Kok ɛ wee ciɛ däk. Ciɛ mur jɔk ɛ cɔal Riɛk Macar däk ɛ ma däk ji̱n. Däk ji̱n. Kɛ ɣöö ni duŋ ci la̱t ni ɣöö bi ruacni ji̱n ɛ ken yɛn lɔcni dec kɛ luɔ̱nyɛ dan ci dhɔr lɔɔkä cɛ dee dak kɛn dak ɛn ɛ ji̱n däk ɛ ma ciɛ Riɛk Macar. Cu kac bi kac yɛ Riɛk Macar kɛ ɣöö ji̱n mëëdan ciɛ lat i̱ di̱t ni mëë kuany kɛ ji̱ ci wä ci bi lät kɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Kumɛ ni da̱ŋ rɛw ci wä ci bi lät kɛ kɛ ɣöö di ci ɣaac ɣöö go̱r. Dun kulɛ wä däk Riɛk Macar di wec kä däk ji̱n. Duŋ ciɛ lat ɛn ɛ ɣöö thilɛ Riɛk kɔn ji̱ wec kɛ rial nɛn wec kä thilɛ ram thilɛ ilɔɔkä mɛ dee da̱k ɛ tɛ. Ji̱n la ram min ji̱n la mur jɔɔkɔ ciɛ Riɛk Macar la mur jɔɔkɔ kac ni kac. Ko̱rɛ lɔɔkä däk ji̱n ciɛ däk Riɛk Macar, Riɛk Macar ca yiɛn, Riɛk Macar ca yiɛn tëë ni kɛ pay ni kɛ ruɔ̱n ëëdan tëë kɛ thiec ji̱n. Thil ram mi dee wä mi dee wec kä tëë kä thiec ji̱. Cuarɛ ji̱ Riɛk Macar cäk kä. Te raar täämɛ ti däk kɛ yɛn kɛ nyinkun cikɛ nyin Riɛk Macar. Kɛ Riɛk Macar ja duëël wi̱n mi kä thiec ji̱. Thil ram mi dee wä mi dee wä kä tëë kä thiec ji̱. Ɛ ji̱n däk rɛy lɔɔkä mɔ ji̱ Riɛk Ga̱a̱c cu jɛ cäk Riɛk Macar. Ram mɛ däk rɛy lɔɔkä bi rɛy lɔɔkä da̱k ɛ ji̱n. Kuɔn nɛ dan ɛ la jäl rɛy lɔɔkä nɛ ŋäc ti la di. Riɛk Macar tëë kä thiec ji̱n bɛ wec lɔw däk kä tëë kä thiec ji̱n. Raar kɛ kac mi di̱i̱t tëë tɛy yɛ mɔ. Kä mëë wa mi ca yiɛn i̱ bɛ wä tekɛ mal ɛn ëë mëë pay yiɛn ɛn ëë nɛɛn jɛ kä midia ni diaal nyin ja̱a̱ni kɛ nyin ŋa̱ ruacni na i̱ bɛ wä tekɛ mal mɛ ca Riɛk Macar ku yiɛn ɛ tekɛ mal cɛ ku ben, mal cɛ ku ben mɛ ca ku yiɛn ɛ. Kä mɛ thilɛ mal mi ci ben. Kuäärun thar cuɔ naan jɛ la problem, ciɛ Riɛk Macar la problem. Kuäär ni wee a yiɛn ɛ täämɛ banɛ ni ruɔ̱n ɛ täämɛ Riɛk Macar. Ŋot ɛ bä thilɛ mi ci bi dɔɔr ɛ lot ɛ wec tëëkɛ ruɔ̱n ɛ täämɛ kɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ tëëkɛ ruɔ̱n. Riɛk Macar ɛ walɛ, ɛ la walɛ mɛ ruac kɔn ɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ tëëkɛ ruɔ̱n kɛɛl. Kä thiec ji̱n. Ku yɛn yɛ kɛ 26 kä pay 3. Walɛ yɛ 26 kä pay 3. Ciɛ Riɛk Macar nyieny mi däk ɔ yɛn. Kɛ yɛn gaat kɔn yɛn i̱ tëë Riɛk Macar mi ci Nuääri lɛl la ɣöö i̱ kɛ nɛɛkɛ ɛ thuukɛ kɛ. Kä mi thuukɛ kɛ ŋu ciakɛ ku jaak bikɛ ku gɔw kɛ Nuääri mɔ mi ku Riɛk Macar wee mi thuukɛ ni kɛ ŋu ciakɛ jaak bikɛ gɔw ku yɛn mi näk yɛn kɛ. Dee Riɛk Macar bɛl i̱ wee i̱ thuukɛ na kä wi̱i̱ yɛn mi thuuk yɛn kɛ bä. What is the difference thuuk? Thuuk kɛ kɛ thuuk Riɛk Macar kɛ yɛn dee gun wi̱i̱ Riɛk Macar. Ci ni ɣöö pay yɛ däk rɛy lɔɔkä ciɛ kɛn gaat te ni kä tiɛɛr gol dap kɛ thäri jiɛn Riɛk Ga̱a̱c Kok. Cikɛ Riɛk Macar mi ci wec däk. Cuarɛ ka̱a̱cni kääc yɛn dha̱ri cuarɛ bɛl Riɛk Macar pua̱nykun däk yɛn wec. Duŋ car yɛn wec dee yɛn ti gɔw kulɛ la̱t. Dee yɛn Riɛk Macar kulɛ nyoth ɣöö Riɛk Macar däk ɛ wec. Dee yɛn kulɛ wee mi lät yɛn ti gɔw. Ku yɛn ɛ wee mi däk yɛn yɛn wec dhaat. Cuɛth yɛn ɛ thilɛ gɔw ti̱i̱c. Ran mi gɔaa. Kɔn a ji̱ Riɛk Ga̱a̱c cu kac kac. Ma nyɛl kueth kɛnɛ kɔŋ bɛny piɛny cakɛ näk ni kɛ run ni ci wä. Ci kuacdiɛn nɛ bɛ lat kä kööbɛ ŋuan a. Nɛy ti ci li̱w kä kööbɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ni tëë ci näk. Mɛn nɛy ti jɛn rɛl run jɛn bä ŋuan näk kɛ dec ni ku. Ti kɔn kɛ dec ni ku. Kɛn ti näk nɛy ti kɔn diaal tin ci wec kööbɛ däk kɛnɛ rɛy lɔɔk kɛɛliw kɛ dec ni ku ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ɛ tɛ̈ puɔt yɛn i̱ buɔlkun kä Jubɛ yɛn Nuääri. Te yɛn kɛ riɛk Nuääri mi ŋäc yɛn ɛ, ŋäc yɛn ɛ te Nuääri ti li̱w. Lianɛ ni buɔlkun, luŋni kɛ. Lɛ yɛn a ŋot kɛ yɛn Nuääri kɛ nɛy ti li̱w ti kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ji̱ Riɛk Ga̱a̱c wä ciɛ jɛ. Wec, wec ɛ wec. Ci na ŋa̱r. Amänä diɛn. Ɛ buar rɔl nyaŋ. Cɛ mi la yɛ cɔal i̱ condemnation letter cɛ gɔ̱r. Gɔ̱r ɛ jɛ Kiir ji̱ni. I̱ kueny ji̱ kuany ŋuɛn miny tui̱ lɔ. I̱ biɛ woc. An i̱ biɛ woc, biɛ woc in kueny ji̱ kuany ŋuɛn miny tui̱ lɔ. I̱ jiäk ɛ biɛ däk. Ɛn buar rɔl nyaŋ ɛ dee dɔaar walɛ raan wen i̱. Kɛ buar rɔl nyaŋ mi ji̱n dee dɔaar. Ti kɛ luaŋ i̱ di̱t Kiir lɔ gɔ̱r warɛgak inɛnɛ. I̱ kueny te ŋuɛn ɔ ciɛ lo̱k i̱ ba woc. Kä ji̱n dee dɔaar. Ji̱n dee dɔaar, te dee dɔaar mi dee raan wä, ram mi gua̱n tɛɛr mi nyieni kɛn wä jiök kueny ɛmɔ lo̱k kä jɛ. Governor mɛn ti mɔ ca kuany kä ji̱n ciɛ ji̱n dee dɔaar, ji̱n buar rɔl nyaŋ. Kuɔmi wi̱i̱ Kiir jiök cä kueny ɛmɔ lo̱k. Mana lo̱k ni ɣöö ji̱n ci ram kɛɛl kɛ tɔ̱tɔ̱ ti la̱t kɛ tɔ̱. Cɛ li luaŋ mi di̱t wä warɛgak wä gɔ̱r kä i̱ ji̱n dee mi nyieny kɛ Kiir. I̱ kä di̱t yɛ wä jiök i̱ kueny ɛmɔ lo̱k kä jɛ. Kuël ɛ lo̱k kä di̱t kä ji̱n dee dɔaar. Mana ji̱n ciɛ ji̱n dee dɔaar. Guli mat kɛ Kiir dhaat. Kiir guli a raan Kiir dhaat ji̱n buar rɔl nyaŋ. Komi wi̱i̱ rɔɔdu in buɔl kä kueny Kiir i̱ lo̱k governor Bɛntiɛw. Kä ji̱n ti̱i̱ni dɔɔr. Mana ji̱n ci te dɔɔr. Thilɛ dee dɔɔr mi dee wä kueny ɛmɔ cien ɛ ko̱r. Kä ram mi kuany ni kumɛ dee. Mi ti luaŋ bär juɔ̱ny ni kɛ bi kumɛ kulɛ naŋ. Ɛ jɛn la la̱r kɛ ram mi te dɔɔr. Ci dee wä lar ɣöö lo̱k kueny ca kuany ŋuɛn miny tui̱i̱l. Ji̱n puɔ̱nydu dee ben ji̱n kɛ ko̱ru. Dee kä mɛ juɔc kɛn diaal. Dee kumɛ du dee kuany. Cɛ yɛn ɛ tekɛ kɛ buar rɔl nyaŋ, ɛn ciaŋ a buar rɔl nyaŋ ciɛ dee dɔɔr. Komi lɛ dee condemnation ni ɣöö nɛnɛ lo̱k ŋuɛn miny tui̱i̱l kä Bɛntiɛw ba nyɔk wuɔ̱c ɛn kueny ɛmɔ. Run ɣöö jɛn ma ram kɛɛl kɛnɛ tɔ̱. Ram kɛɛl kɛnɛ tɔ̱. Ji̱n buay, ji̱n, I think ji̱n ciɛ ji̱n thilɛ mi go̱o̱ru bi luäŋ nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱ru rɔɔdu gua̱a̱th. Ala min te ji̱n tɛmɛ go̱o̱ru rɔɔdu gua̱a̱th. Ciɛ ji̱ ram mi dee mɛn wä nɛnɛ i̱ ji̱n i̱ tëëkɛ mi lätdi kä nuɔ̱ɔ̱ri mafi. Duŋ duɛ kac go̱o̱r rɔɔdu ŋɔaani. Kɛ yɛn ɛ diaal mɛt kɛ buay rɔl nyaŋ tɔ ŋa̱cɛ jɛ bi raan wä wi̱i̱. Ciɛ ji̱ ram mi mɛt kɛ buay rɔl nyaŋ ŋäcni kɛ kɔrɛ bi wä wi̱i̱. A kui̱c ɛmɔ nya jɛn dee lar a kui̱ buar rɔl nya. Amäni dee nyɔk lɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal nuɔ̱ɔ̱ri kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ käny. Dee nyɔk lɛ nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ käny la ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ käny. A ci nɛ diaal kikɛ te thi̱n ŋuɛ̈ni ji̱ käny. Ɛn täämɛ yɛn ŋuɛ̈ni ji̱ käny liɛŋ mi a tuɔɔk rɛy ji̱ käny ni. La ram a bä i̱ tëëkɛ i̱ go̱o̱rɛ nɛy ti gɔ̱ɔ̱rɛ i̱ tëëkɛ ti jɛn i̱ tëë mec ti jɛn i̱ bi ben. Bä ram a ben i̱ tëëkɛ mec ti gɔ̱a̱rɛ i̱ ti gɔ̱a̱rɛ naath i̱ ta̱a̱kɛ mec kä ti bä nööŋ. Bä ram a ben i̱ gɔ̱a̱rɛ naath tëëkɛ nyin kä ti bä nööŋ. Nɔmɔ guiy yɛn ɛ gɔaa ɛn täämɛ mi tuɔɔk kä rɛy ji̱ käny. Guiy yɛn ɛ gɔaa ruac ɛmɔ, guiy yɛn ɛ lɛɛr ruac ɛmɔ, la ram a bä go̱o̱rɛ na ɛ tëëkɛ ti bi ben. I̱ gɔ̱a̱rɛ na. A min bä lar yɛ yɛn ŋuɛ̈ni. Ay ɣöö a rɔɔdɛ a kua go̱o̱rɛ. A ci kɛn gɔ̱r na baaŋ inɛnɛ i̱ go̱o̱r kɛn ŋuɛ̈ni ti gɔ̱r kɛn kɛ ŋuɛ̈ni kä mi luäk kɛn kɛ ko̱r ɛ wän ɛn White Army tëë ko̱r ɛ kɛ kɛ. Ɛŋu gɔ̱r kɛ kɛ kɛ? White Army ŋu gɔ̱r kɛ kɛ mɔ kä kɛn tekɛ ko̱r ɛ wän kɛ yɛ kɛɛl. Yɛn nööŋɛ ni mäc. Cɛ ji̱n dee mumɛ yɛ liŋ ɣɔɔ tëë nɛy ti gɔ̱r in kui̱c mi ji̱ nööŋɛ ni mäc. Cuarɛ gɔ̱r i̱ gaat na lɔrä mäc nööŋɛ kɛ. Ŋuɛ̈ni ti kɔn go̱o̱r kɛn ni mäc. This time ram mi ci mac wä nööŋ liɛŋɛ jɛ ni gɔaa la̱t yɛ yɛn dee ni dɔaar ɛ tɔ̱. Ram mi ci mac bi nööŋ ɛ täämɛ walɛ walɛ ŋäcni ɛ ci guut. Ŋäcni ɛ dee dɔaar wä ci guut. Kɔn wä ri nɛ cuuc kɛ ka̱a̱cni ti thil ti thuɔ̱k ni nɛ lɔrä liɛŋɛ jɛ ni gɔaa la̱t yɛ gaat gua̱a̱r. Ci nɛ cuuc kɛ lath kɛ kac. Ram mi thil mac mi nööŋɛ walɛ bi nɛ ko̱r tɛɛr kɛ wut jäŋä. Ku rɔɔdu kuɛ̈n raar ruɔ̱n ɛmɛ jɛn guutdu. Ko ca gaat na dhee thuk kä thilɛ mi latkɛ kä thilɛ mi luaŋkɛ. Ciekɛ yɛn ji̱ ay ɣöö mëë cia kä Jubɛ ni te yɛn kɛ yio̱w. Te yɛn kɛ ministry diaal. Duŋ lɛ yɛn yio̱w ti tɔɔt ɛ kɛn ni dee yɛn ŋuan kɔk. Ciɛ yɛn ji̱ ay ɣöö cua dee lɛ wä thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r. Cia dee lɛ mi thil duɔ̱ɔ̱r ɛn position ti ŋuan ɛ ca kam yɛ kua̱ŋkun pa̱r kɛ ni kuën. Täl yɛn i̱ tiec. A duɔ̱ɔ̱r la jiɛk ji̱ni la jiɛk ɛ jɛ kä duɔ̱ɔ̱r mi ci la̱t. Yɛn ji̱ ay ɣöö cia dee lɛ mi wä ɛn tɛmɛ ma thilɛ na ŋɔak ɔ ɣöö thil wun duɔ̱ɔ̱r. Puɔ̱nydɛ kuäärun käpɛ kɛ 5 million. Puɔ̱ny wazirikun käp kɛ yio̱w duŋä ni ŋäc kɛn ɛ tëëkɛ diɛni ti dɔɔr dee kɛn ŋa moc kɛ ti tɔt ti tɔt ti tɔt dee kɛ rɔɔdiɛn moc kɛ mäni. Täämɛ dee yɛn tekɛ ŋɔak. Ko̱ ŋäc yɛn ɛ mal ëëdan ɛ ca implement mal ɛ jiääk ëëdan ɛ ca implement ɛ bɛ ŋɔak ɛ bɛ jiääk kɛn yɛ lät ɛ bum kɛ ɣöö nɛn ɛ bi mal ɛ mɔ bɛ jiääk cäŋ kɛl banɛ ŋu lɛl kɛn yɛ lät ti. Cu ram ɣöö ko̱ŋ rɔ thɔr biɛɛli cu ram nɛ ti kɛn ŋot dɔɔr kɛn nɛ kiɛn dɔɔr. Gua kɔŋ ni thor gua tɛn ni tiec kuɛn kɛ ni män lɛl kɛ ni ŋu. Kä te bia bä wen ɛn ɛ jiök yɛn a dee yɛn a bɛl, dee yɛn a bɛl di. Dee yɛn a bɛl di yɛn ji̱ a ɣöö. Yɛn ji̱ a ɣöö dee bɛl i̱ yɛ. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn tin ciɛ lar ɣöö bia thil luɔt kɛ ɣöö yɛn yio̱w cia kɛ jek. Ɛn a bee ca ka̱m yɛ kä kumɛ ni dee yɛ rɔɔdu lät kä kɛ jɛ. Dee yɛn mäc kɔk kä dee yɛn dee kɔk. Amäth kɛ piny kɛ piny dee yɛn wä mi kɔk kok yɛn nɛɛkun ŋɔaani dee yɛn mi cot yɛn ŋɔaani kɛ piny. Kuɔ̱ŋä yɛn ɛ wä mal wä da̱k kä te di ba bi naar wä luäk kɛ. Ku yɛn kulɛ wä kuɛn ni män tääth yɛn i̱ tiec lät yɛn i̱ la wee cia cop kä ŋäc yɛn ɛ dee duun ɛ dɔɔr. Ɛ täämɛ dee yɛn ka̱a̱cni bɛ ka̱a̱c i̱ tëë mi käc yɛn. Ku yɛn lɛ käc ŋa̱a̱ni kac. Cɛ ji̱ nɛɛm bum ɛ ji̱ kä Jubɛ gua̱a̱ ka̱p kɛ yio̱w diaal thi̱n ti thi̱n ɛ rɛy yio̱o̱ni tëë cam kä Jubɛ ji̱ nɛɛm bum. Ma di kac kulɛ bä kac ɛ tɛmɛ ɣɔɔ yɛn ɛ yiëë dak i̱ tëëk mi bia la̱t bia ŋu kulɛ la̱t. Yɛn diaal kulu mäni ɛ ɣöö yɛt ɛmɛ tëë kä parliament ɛ jɛn ram ɛ guur speaker. Yɛn diaal ɛ nɛy te yɛn kɛ yio̱w ɛŋu ɛ ken yɛn a ɣöö luäk. Wä Kiir kɛ mi rial rɔɔdɛ kä yɛn cia rɔ rial kä wä yɛn kɛ mi tɔ̱w yɛn i̱ yio̱w. Wä Kiir kɛ mi rial rɔɔdɛ kä kɛ ŋäc yɛ mal mi wee da̱k bi na gaak wä yɛn kɛ mi yuuth yɛn i̱ yio̱w kɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ cia jɛ. Ni tha̱a̱ŋkun ëë cikɛ ruac kɛ na ni ɛmɛ te yɛn i̱ yio̱w ci yɛ ruac kɛ na. Pay yɛn mi ruac kɛ na ni ɛmɛ ca yɛ joc. Ala duundun bɛ guut ɛ walɛ. Liaŋä yɛn i̱ gɔaa yɛn ji̱ IO cuarɛ wee dɔ̱ŋ duundan mɔ. Duundun bɛ guut ɛ walɛ. Walɛ mi thil mi wä yɛn ɛ nööŋ, ɛ thil mi bi yɛn ɛ nööŋ, ɛ puc ɛ ciaar ɛ bä luäŋ ɛ wä bia nuɔ̱ɔ̱r ɛ luäk. Yɛn ba yɛ kuɛn ɛ la nɛy ti thil mi lät yɛn. Bi nɛy yɛ kuɛ̈n raar kä tëëkdɛ kɔn wäri kɛ ɣöö bi nɛy yɛ jiök ɣöö thuk yɛn inɛy lɔr. Mɛnɛ kä bɛn juɔc kɛ män män i̱ gaatkiɛn ɛ täämɛ bakä bɛn juɔc kɛ män män i̱ gaatkiɛn bakä juɔc ni yiëër. Kɛl wä li̱w kɛ lia̱a̱diɛn thilɛ mi käm yɛn ɛ kɛ. Ruac ɛ bä la̱r yɛ walɛ jɛn purtha dun. Purtha dun ɛ walɛ kä ruac yɛn ji̱n a ɣöö. Liɛŋɛ ruacdä gɔaa la ja lat dee ce̱tkɛ mɔŋ ɔ täämɛ kä lapɛ ja gɔ̱a̱r ɛ piny. Purtha dun ɛ jɛn walɛ kä ruac mi thil mi wä yɛn ɛ luäŋ na cia guut. Finish. Cuarɛ wä bia 27 nyɔk mi ŋa̱r yɛn baaŋ nɔnɔ thɛr ram bi ɛ nhɔk. Ɛ jɛn walɛ kä rɔ 26 ɛmɛ bia duɔ̱ɔ̱r dhi la̱t mi banɛ nyiëëŋ jɛ kɛ regime. Cia bi rɔɔdun bia lɛ̈ɛ̈lɛ i̱ kɛ kɔn movement kä thil mi lät yɛn mi luäk yɛn ɛna. Ɛ movement mi tëëdi. Tëë wa la wa lɛl rɔɔdɛ kɛ ji̱ da̱a̱ wec ɔ. Movement mi la wa lɛl rɔɔdɛ kɛ ji̱ da̱a̱ wec ɛ movement ŋukɛ. Ɛ movement ŋukɛ, movement ɛmɔ ca mi liŋ wi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, movement mi tekɛ män ti pay daap kɛ män ti ruëëni kɛ män ti tëëdi dap kɛ wä kɛ li̱w kɛ kɛ buɔth. Ɛ movement ŋukɛ. Movement la jäl kɛɛl kɛ män ɛ movement ca mi nɛn wi̱n. A jɛn walɛ kä rɔadɛ thaar bi ni yɛ lo̱k kɔn wäri. A jɛn walɛ kä rɔadɛ. Mi thilɛ mi bi yɛn a luäk naath ɔ bi na nyieny kɛ ja̱ŋ. Thaar bi ni yɛ lo̱k. Bi ni yɛ lo̱k ni gua̱a̱ mi te nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n cia bi ret kɛ yɛ. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa. Cuarɛ guic i̱ mɔŋ ɛmɛ lat kɔn ɛmɛ. Ɛ liŋ yɛn ni thaar thil nuɔ̱ɔ̱r bi rɔ nyɔk ɛ lia̱a̱k ɛ ciötdun. Ɛ walɛ ca ka̱m yɛ purtha dun no̱o̱ŋ mi bi na tek. Kɛ cia na da̱a̱ ŋua̱ŋ ɛ kɛ kɔn movement, kɛ kɔn movement, kɛ kɔn movement mi thil luɔt. Kɛ 27 mi nɛ yɛ tuk rɛy nuɔ̱ɔ̱r, mi nɛ yɛ tuk ni kɛ tuk kɛ tuk, tuk kɛ tuk puɔ̱nydɛ pa̱ny. Mi cia, mi thil mi bia luäk nɛy kɛ this time. Mi dɔ̱diɛn, message ɛmɛ wëë kä Tɛny Riɛk Macar. Tɛny Riɛk Macar Tɛny. Mi tëëkɛ raan mi wä jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ la ruacɛ kɛ na. Jiökɛ jɛ tëëkɛ wur mi di̱i̱t mi ci ruac kɛ ciötdu. La Tɛny Riɛk Macar Tɛny. La̱rä jɛ jɛ ci ba Isaac cɛ ruac kɛ ciötdu. Kä mi latdɛ kɛ ciötdu. La wä bia liŋ mi latdɛ kɛ ciöt Tɛny Riɛk Macar. Tɛny Riɛk Macar cia wut. Ci nɛn ɛ gɔ̱a̱r ɛ ji̱n wut ca yi interview cäŋ kɛl. Ji̱n cia wut ci gua̱a̱ wuni cop. La yio̱o̱ muɔɔr kɛnɛ guur tekɛ ji̱. Ma la Nuääri a cuc ɛ täämɛ cäŋ ɛ contribution ca nɛn kä ji̱. Yɛn ka Riɛk Macar A cäŋ a täämɛ li̱w nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ li̱w nuɔ̱ɔ̱ri, ɣälɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tin cuc bi raan wä lät i̱ yom i̱dɛ. Bɛ tetdɛ la̱th kä jiɛpdɛ, bɛ yio̱w thup. Jiɛn te yɛn kɛ milioni yɛn ji̱ gɔaa Riɛk Macar tekɛ ji̱ ji̱n tɛɛny. Ka kɔndun yɛ thia̱a̱ŋ yio̱w mɔɔr mäni yio̱w guur. Ɛ mi lɛ naath ɛ li̱wä, tekɛ tɛɛny ka nɛɛnɛ ɣöö tëë mi yɛ thuk. Kä ji̱n ti̱i̱ kɛ yio̱w. Ɛŋu lotdi? Mɛ ka̱n contribution du mɛ nɛɛnɛ nɛy diaal amäni dholi tëë bä kɛ Libya. Ti thil yio̱w. Cucni kɛn kä Europe gua̱a̱mɔ lɛ kɛn wäni kä contribution bi raan mi tɔr te jɛ bɛ thup. Kä bä kɛ jiäk. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ muaar ɛ yiër. Kä mi cikɛ cop ku yiër ti tɔɔt ɛ kɔn ɛ jiäk bä mi tɔɔt ka̱n thi̱n bɛ ka̱m nɛy nuääri ti cuc. Ji̱n kɛɛc Riɛk Macar mɛ ka̱n ɛmɛ liŋ ɛ ɣɔn contribution nuääri ti kua la̱t ni kɛ run ti ci wä kä ji̱n cia wut kä ki̱n duɔ̱ɔ̱r mɛ la̱t ɛ leŋu. Kumɛ guur la̱t kɛ jɛ kɛnɛ muɔɔr. Ji̱n ci la wut mi tëëk nɛy ti cuc kä ti̱i̱ kɛ milioni guur kɛnɛ muɔɔr kakä ɣaa kɔndu ci na luäk ti̱i̱di. Ala kɔn nuɔrä kɛ 27. Bɛ jiääk a kɔn kɛ jiääk mi kɛn yɛn nɛn a walɛ gɔaa. Kuɔn täämɛ kɛn ti wee täämɛ ti kɛ ti jiääk kɛ 27 bɛ jiääk a kɔn mi wä kɔn te ni kɛ ta̱a̱ ɛmɛ. A wä kɔn te ni kɛ ta̱a̱ jiääk ɛmɛ mɛ thil mi luäŋ kɔn ɛmɛ kɛ 27 bɛ banɛ thil gua̱a̱ nyuur kɔn thi̱n. Ala ji̱ tɛɛ Riɛk Macar, my friend. Nuɔ̱ri mi luakä kɛn ɛ diaal ram bɛ la wä lɛr kɛ yom i̱dɛ bɛ yio̱w bɛ ka̱n kä jiɛpdɛ $20 bɛ la̱th kä ɣöö i̱ ba kɛ ka̱m nuɔ̱ri ti ci da̱k mäni ji̱n. Ti kɛ yio̱w bikɛ thup lam yio̱w ku a jɔc yio̱w ku kɛ la jɔc. Yio̱w ku kɛ la jɔc kä ti la̱tkɛ ti li̱w kɛ nuɔ̱ɔ̱ri a yio̱w ku ji̱n cia wut ci ŋot la gat mi tɔt ji̱n wut mi di̱i̱t. Kä te ni ji̱n kɛ yio̱w leny ni diaal kɛ yio̱w kɛ ɣöö yio̱w muɔɔr kɛn guur kakɛ ji̱. Ala yɛn ji̱ gɔaa Riɛk Macar cuarɛ cam ni kuändɛ ku tha̱a̱ŋ nath aliw. Mäni yɛn bä la bä yio̱w contribution la bä jaa ŋuɔ̱nɛ ba ka̱m nɛy di cuc. Nuɔ̱ɔ̱ri ca bi thuk lɔɔrä liɛŋä yɛn i̱ gɔaa ca bi thuk lɔɔrä thɛɛkit. Ruac thuk kok. Ruac dɔ̱diɛn wek yɛn ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱ri täämɛ cucni yɛn kɛ yɛn thuk tɔ. Kɛ yɛn thuk tɔ yɛn ŋuɛ̈tni. Yɛn ɛ bi yɛ bi la̱r mi tɔɔt mi a gua̱a̱m a gaat dämaar. Mi tëëk ram wä rɔɔdɛ jiɛc i̱ go̱o̱r ɣöö bɛ yɛ moc kɛ kac lɔɔrä kä thilɛ mi nɛɛn yɛn a thi̱n wuni. Nɔ̱a̱n rɔ kɛ jɛ. Nɔ̱a̱n rɔ kɛ jɛ. Kuɔn täämɛ kɛ nɛn ɛ kɔn tin te ti go̱r kɛn kɛ. Ci kɛn pɛl kɛ pɛl mi di̱i̱t. Pɛl mi di̱i̱t. Bi ku raan la go̱o̱r ɣöö nɛmɛ bɛ pɛl bɛ kulɛ wä jek. Yɛn ŋuɛ̈ni lɛp ɣɔ̱ŋdun. Future ɛmɛ ɛ duundun. Ɛ future wun ca ŋar ŋar. Future ɛmɛ ɛ duundun. Ɛ ci cam wä gɛ ka̱a̱cni. La ba la̱t ɛn mi tekɛ luɔt. Kuɛ wec rɔm ɛ ŋuɛt cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala wä yɛn dee, ala yɛn dee ni dɔa diaal. Ram mi ci mac wä nööŋ a walɛ. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa ɣän ci ba Isaac ruacɔ. Ram mi ci mac wä nööŋ a walɛ yɛn dee ni ji̱ movement ni diaal. Ram mi thil mac a walɛ. A jɛn guudu 26. 26 a jɛn guudu. Movement du jɛn guudu kɛ 26. Ca thuɔ̱k. Thil ram mi bi ji̱ nyɔk kɛ mi ku ji̱ la duɔ̱ɔ̱r walɛ bi rɔ nyɔk kɛ mi ku na moc katharɛ. Yɛn movement ni diaal. 26 ɛmɛ nöŋ nɛ mäc. Nuɔ̱ɔ̱ri ni nöŋ kɛ mäc cä yɛl cä lar yɛ ɣän. Cä yɛ jiök nuɔ̱ɔ̱ri nöŋ kɛ mäc 26 ɛmɛ. Ɛn ram a luɔ̱ŋ ɣöö bi mäc nöŋ a nöŋ. I don't care ɛŋa kiɛ ɛŋa. Ji̱ ram a luɔ̱ŋ kɛ nöŋ nöŋ kɛ. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r ɣöö walɛ bi kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kɛn la kɛn ɛ nyieeny kɛ naath a gɔaa a tekɛ ŋɔak kiɛ kɛn bikɛ cu te baaŋ a thil duɔ̱ɔ̱r bi kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kɛn thil kɛn duɔ̱ɔ̱r. Cakɛ bi mɛt kɛ ka̱a̱cni. Ɛn movement ci mac bi nööŋ kɛ jɛn 26 ɛmɛ. Ɛ jɛn guudu 26, 27 ci bi ŋuɔ̱t la movement. Mi kɛk nɛy kɔn wäri. Bi nɛy kɛk raar, bi nɛy kɛk raar, ɛ tëëk da kɔn wäri. Ko ca gana dee thuk lɔrä. Gana thiak dee thuk lɔrä. Kɛ kac. Bi ram ben kɛ kacdɛ, bi ram ben kɛ kacdɛ, bi ram ben kɛ kacdɛ. Ca ko̱r luäŋ bɔ. Yoc kumɛ wä bee bɛ ben yar nyi na. Näkɛ ni gaat kɛnɛ män. Ikä kä yɛn kac i̱ tëëkɛ kum mi nyiee yɛn kɛ. Yɛn diaal ɛmɛni a i̱ ɣöö kä 26 ɛmɛ mi thilɛ mac mi no̱o̱ŋ yɛn bi nɛ yɛ kɛk yɛn diaal. Thilɛ mi cɔal a i̱ ɣöö mi bi nɛ nyɔk ɛ li̱eŋ walɛ a i̱ ŋu kä walɛ ŋu. Cia nɛy bi thuk lɔrä kɛ kac. Ci gaat na thuɔ̱k täämɛ kɛ kac lɔrä mi thil mi luäŋ yɛn. Anyway, banɛ lɛ kɛ mal. Banɛ lɛ jiök run kɛ buɔ̱m Kuɔth. Bye bye. Thank you, yɛn ɛ diaal kɛ ta̱a̱. Bye bye.